testime 4 uut või siis uuendatud väikekeskklassi autot. Päris uued autod on siis Hyundai i30 ja Honda Civic ja värskenduse on siis äsja läbinud Skoda Octavia ja Mazda 3. Kahtlemata on ta väga populaarne autoklass, et kui me ka tänaval ringi vaatame, siis neid autosid on ju tõesti väga palju. Esimese emotsiooni pealt ma ütleks, et tõepoolest nagu halba autot väike keskles siis tänapäeval ei kohta ja veel vähem kohtab seda selle nelikulgas, kes meil täna testis on. Ei saagi kuidagi öelda, et üks auto on teisest millestki mäekõrguselt üle või jääb millestki olulises nagu puudu. Ehk et nad kõik suudavad olla täiesti kõrgel tasemel pereautod. Alustades hinnast edasi praktilisuse, ökonoomsuse, juhitavuse, mugavuse, müratasene. Nii et neid kategooriaid, mida lõpuks nagu arvestada, on väga palju. Meie selline juhitavuskatse oli Laitse rallipolgi rajal, sellisel üsna tehnilisel ja aeglasel rajal. Minu nagu parimad muljed on Mazda 3 roolist. Ehk et tema tervik, võttes siis rool, mootor, käigukast vedrustus, nagu mängib nagu kõige harmoonilisemalt kokku. Et temaga on nagu kindel sõita, ühtaegu ka lõbus. Praktiluse poolest on kaks selget liitrit ja kaks autot on nagu natuke tagapool. Et paremad on siis Skoda ja Honda. Et neis on selgelt ruumi rohkem ja ka pakiruumid on suuremad. Ja ringrajal üllatasid tegelikult üsna positiivselt kõik autod. Et väikesed vahed on, aga seda küll nüüd ei saa öelda, et juhitavuse poolest väike keskklassis mõni auto nagu kehva oleks. Et ikkagi väga häid autosid tehaks selles klassis, et kõigiga on rõõm sõita. Skoda ja Hyundai on nagu mõlemad väga hea juhitavusega, mõlemad väga kindlad ja usaldusväärsed autod, aga ütleme see sõidurõõmu osa võibolla on natuke väiksem. Auto, mis on mulle nagu endale väga sümpaatne ja niimoodi üldise oleku poolest on Honda Civic. Ja tema iseloom on selline aktiivne, võibolla mõne inimese jaoks natuke liiga aktiivne.